السؤال الأول، لماذا ندرس التوحيد؟ Esimene küsimus, miks me õpime tauhiidi? لأن الله خلقنا لهذا، لنوحد الله. Sest Jumal on loonud meid selleks, et teda... لا يدخل الجنة إلا موحد. Keegi ükski pole teist ei sisene paradiisi. لا يقبل الله أي عمل إلا بالتوحيد. Ja Jumal ei võta vastu ühtegi tegu, kui selle selle tauhiidi Jumal ainsust. دعوة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. See oli ka Jumala sõnumitoojate ja profetite sõnum. Takfir al-hasanat. Et saada rohkem häid tegusid. Mahus siyad, takfir al-siyad. Ja et pühkida ära halbu tegusid. Thumma qad yas'alak insan wa anta tamshi fi ash-shari' mathalan. Võib-olla küsib keegi näiteks, kui keegi meist tänava peal kõnnib. Yaqul lak anta muwahhid? Küsib, et kas sa oled see, kellel on Jumala ainsus. Taqul na'am ana muwahhid. Ütleb, et jah, et mina olen. Yaqul ma huwa at-tauhid? Küsib sinult, et mis on see tauhid, mis on see Jumala ainsus. Iza qult la adri, hada ma'na annak kadhib indama qult annak muwahhid. Ja kui sa ütled, et sa ei tea, siis järelikult sa ei olnud aus, kui sa vastasid, et... Thumma qad yas'alak insan wa anta fi at-tariq. Ja võib-olla küsib keegi sinult, kui sa oled täna... Hal anta mushrik? Kas sa oled polüteist? Taqul a'udhu billah. Ta ütleb, et... Ana lastu bi mushrik. Et ma ei ole polüteist. Taib, ma huwa ash-shirk? Ja küsib, et mis on shirk, ehk siis Jumalale kaasest omistamine. Iza kunt la ta'rif ash-shirk la'allak waqi' fi ash-shirk wa anta la tadri. Ja kui sa ei tea, mis on shirk, ehk Jumalale kaasest omistamine, siis võib-olla sa langed ka selle. Iza aham ilm wa awjab al-wajibat wa awwal al-wajibat huwa at-tauhid. Sest esimene kõige tähtsamad teadmised ja kõige tähtsam kohustus on just see tauhiidi õppimine, tauhiidi teadmine.